maola utusi ia on tatou faitau faatasi le o le tala masani ia e tatou toe faitau pea e whaongala utusi pa ia nana e su mai maoe. Whaal mātaio fai upu mua ili fai upu esfuma tasi ia tatou faitau, tasi lua tolu faitau. O na aveina e leo i Yesu i le vao i le anganga, ina ia whaoso ina ili ti Apollo, ua whaala ina ia i po e whaanga fulu, mao e whaanga fulu. Muli ane o na fia tau mafa ai leo ia. O na alu ane ai lea ia te ia o le whaoso, ua whapea mai. A whai o oe le alo le atua, i nā whetalai atu ia liu a reto nei maa. O na tali atu leo ia, ua whapea atu. Ua tūsia, i le na o mea ai e ola ai le tangata, a o afi o ngā uma e tulei mai le afi o fonga o le atua. O na ave ai le ia e ti Apollo i le aipa ia, ua ia whaatu ina foi ia te ia i le tumutumu o le malu. O na whai mai leo ia te ia. A whai o oe le alo le atua, oso ia oe ila lo, a wā ua tūsia, e polo ai o ia i ana a ngelu ia te oe. La tau te ave ia te oe i o la tau lima. Nei tu ia lo vai se maa. Ua whetala i atu Yesu ia te ia, ua tūsia foi. Aua e te tofo i le li lo utua. Ona toe avele ia il ti Apollo i le maunga matua mauolunga. Ua ia whaari foi ia te ia malo uma o le ralolangi. Ma o la tau matango fie. O te avatu nei mea uma ia te oe. Pe a whai te whaapa mai fo mai ia te au. Ona whetala i atu leo Yesu ia te ia. Ina alu ese ia oe satani. A wā ua tūsia. E te ifo atu i le li lo utua, ua na o ia lava e te au na iai. Ona tu ua ai lea o ia e le ti Apollo, wha au ta foi, ua o mai a ngelu ma au na mai ia te ia. Praise the Lord, wha manuia mai oe nganga pa ia, lo mātou whaitauina o au fionga pa ia. Ia ma wha amana malama mai ia i mātou leo winga o lo finangalo i le ne yaso. Ia wha foi pēa le vi inga ia te oe, tai Yesu, amene. Ole fōai whaoso ina i fōi le tangata. Mea leo fōai. Mantua ia le ainga fōi le tusi ngā ruenga o i fōi le ngō le ainga na. Na, o na nia masa whaira. Ino o le taimi o le awhai ai le ua oe claim mai le fōai ua maua mai le tupe o le tau o le whanua. Ia ona whaasese ina le ti Apollo la mawhauwhau. Sauki Apollo ka pili maka o ngā li lea. E tuu lesi mea i la tanga. Ai ave lesi mea. Ai manatua. O lea sa Apollo misi le loto malie le ntatou whaafonga i nei tai au. O le loto malie na Apollo misi ai i ape telu ma le au apostolo. O le a oe whaatau le whanua. Ia ona watu le fa il ngā luenga le tua. Ia o tatou malama i tala. Ia whamai ia pe telu i leu ngā li lea anania. Ai se au whaatu mo i sa tani lo loto. Ai te pepelo i lea nganga pa ia. O le fōai. O le tasi le vaenga pe i tau malosi mai ai le sau al ti Apollo. Wha au songa al ti Apollo. O le teimi e tatala ai lo au. E pei tau walu a ko si paka mai kua ka ko rima. Pei tau whape nā le winga o me whai tātou. Ia o le alofa, koe whoi mai kua le lima. E pei lau nā tau te wawa i ei, o na ua mana ia whoi le whaalongolongo le nei tai au. I le whoai. Le sa shea ai ia pasta pele seuma, ia whaopopo whoi le sunga le whomai, safo. Vi ia le tua. Ia e tele whoi whaamanu ianga le nawa ia so ia sa whoa ia tui whoi nei fai fe au le lei o pele seuma i o isi ma ua ainga vi ia le tua. Ia ai au ke pole mea nganga mau ira lo mea laukanga. Hallelujah. Vi ia le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Whaftai fo i le tua o tatou toi wheiloa i ma le sunga i whawhenga inga ia pale. Lewa fo ia so tatou mafuta. Tau te leo mafuta ia. Vi ia le tua pale whaftai luso i fua. I selo au le leil nei tai au. Pea fo i le sunga ia Viliamu whaftai o tatou toi mafuta.
ia o fia ele lo matua sa o sunga fa whengainga. Ia langa pepe ia fia ia everyday a pepe. Ia le tua. O lo tātou tala noa i au wala e whaau so ina ai i tātou. E whaape whea o na whaau so ina le kerusiano e le ti Apollo. O le tala lea na tātou whaitau wai o tātou malama le nei tala. Ai o te fia tala noa mua. Pe whaape whea o na whaau so ina e le ti Apollo ia le tangata kerusiano po le tangata tali tonu i le atua. E whaape whea o na whaau so ina e le ti Apollo. I le mātai o sefulu ma le tolu o lo e hiri whaata oto Iesu i le lua sefulu ono i le tolu sefulu. Whamai o le na alu le tangata lu le saito le lei i le whanua. O na moe loa lea ma malo lo le po. Ai sau le tangata leanga. Ua lulu i ailea. Titania. O na ala mai loa lea au na ale matai lea whai mai loa. Matai. Na e lulu e mea le lei fatu le lei. Ai vai lau o kongo mai ei mua ola mai ma mea le lei. O le nā tula le nā o ti Apollo. E sau e lulu mea e le lei. E sau e lulu mai mea mātanga se i tulou. E sau e lulu mai mea ino sia. E sau e lulu mai mea e le talia e le finangalo le tua. O le ata le nā e le lei fo le lulu saito o le ti Apollo ia. Aua nei e whaatamala, aua tātou te whaatamala, tātou whaapea, e lei loa e ti Apollo luleai, e le lei tele le lulua satani. E loa le lei satani, le upo le tua lea, ua uma ona mau loto tangata, ona sau loa lea, ua lulu le titania. Ina ia aua nei sa o loto le ola ifo o le saito. Aua nei sa o loto oe, aua nei sa o loto au, a ia maua i se o langa e omia. Ia maua i se o langa e nā tia e tau luatu, lunga saiko ai koso i lalo le titania. E tau mawhai le ti Apollo, e awane i o tātou i le manuia o le atua. E ui lava o le saito le whatau ia a o le ti Apollo le na sau mai loa le tala a le matai. E le eise singa whaia le mea lea, oi na whaia. Na whaia le ita mai i tātou, o sa tani lea. Whamai loa ia le au whainga ruenga. E ala pos, mau ke oi vili vele esele titania. Ia e mai loa tala le pos, aua, ko oi pea. Leave the titania alone. Don't touch the titania. If you rip up the root of titania, then the root of the saito come together with the root of titania. Hallelujah. Vi ia kako lans. Vi ia le tua. Fa mai leo matai aua fa mole au auna. Tau mai ea aua tu pea ia na e ile taimi e fa masino nai. A o le taimi o fa masinonga ia ona tatu loa le metupu fa mai ea o ina mai titania masunuina ia a o le saito le lei e uru fa le atu ile fa manuyanga e fa vau. O le fa ata tanga la o le tatu mata upu. O fea e isa tani e whai eila na ngā luenga, po lana mission. O fea e eile ali o ti Apollo e sent i aianga ke mongi e whai eila na ngā luenga. It might surprise us, but the truth, Satan always come in the church and sow the seed. O satani ele alu e lu le fua i oi mea lai o, ai sau le mea eile au kerusiano. Ona lulu lo leo na fatu. E sau le mea o iei le fale sā, ona lulu lo leo na fatu. Au e fia na mea. E loa le lei satani, le titania, ma tangata tonu. We speak the same language. We sing the same songs. We play together, we eat together. They have a knowledge of theology. E lo le lei satani. Lo le lei a ti Apollo. Oh. Tala noa fa atasi. Sava vali fa atasi. Pese atasi. E loa fo i le atua. Ai loa pe a o ina tupu i fo le titania. E ese le titania ma le saito. Tato mero le tala le sa tato feitawina. O le whaoso soina o le ali o Yesu.
A whaina whaososoina Iesu. E sili la ona whaososoina le au Kirisiano. A whaina whaososoina Iesu. Whaososoina fo i te sato umalava. Aue te manatu mai le whaososoina le tangata taritonu i le atua. Aue te manatu mai le whaososoina tangata o le kalesia le ai whaososoina tangata umalava. Tato vai le o le ata lea na tupu le amatanga. I le mea lava e tasi lea na pa uai eva. Ai se ana na naunau ai le loto eva i o i le apu. Ai se ana ia tali ai. E tolu mea lo tatou tala noa ia ina e peia o le tatou mata upu mua, the lust of the flesh. O mana onga o le tino, na pa uai eva. Lua, the lust of eyes. O le tu ina naua mata. Ia male mea na tolu, the pride of life. O le loto wha amau lunga. O le loto silia ia i lo lesi tangata. O le loto wha amau lunga lea na ia eva. O ia ai ngei le mea lea, le whai mai eisa kanga. O wa ai atu ona mata, wha mai e mata ngō fie le wa ai. The last of the eyes. O wha alongo atu whai mai, o le fua i lo aile le lei ma le leanga ke ai i lo alu tutusa ma le tua. It's all about the bride. O le ola wha amau lunga. O mana o nei eva, oi, a ukango loa lai kau sami le apu lea. Lo ingara ua levo wha akasima ua ma le tua. O mea na e sau le ti Apollo, e wha amanatu mai i le tātou sāwalinga. O le ngā luenga le nā ti Apollo po sātani o lo whai. He always remind us of the past wrong things that we had done in the past. E sau e whailoa mai mea se ma mea leanga sa tātou whai le tuanai. E le sau le ti Apollo wha apea, o le lei o le mea leana e whai. O le ai sau wha mai, o e manga kua fo i le mea fo i leanga e whai. Aru e koe whai. E le whasia o e sesi aru koe whai ngā mea. O le nā tula lea o le ti Apollo e whaososo. E sau e whaososo e tātou. No o lava ia Iesu. Ina o uman papatiso ina Iesu. Nai loa le lei el ti Apollo ua maile mana ia Iesu. Nai loa le lei satani ua ia Iesu le anga lefa mai ia le fetalai ngā le tua ina ua fio mai le anga pa ia fa mai. O lo ua tali i pele le nā wha alongo iai. Nai loa loa satani fa mai. Ia, a whaila oe o le atali i o le tua. Le alo le tua. Ina ua uman wha au sosoina. Mai fetalai atu i maanaya. Whakolungu ngulu so leo tātou wali. Ia liu areto. So le hae. Se ora wha ngulu aka ko mea. Wha mangingo mai. Wha maaki mai. Wha mai ia liu areto. Liu areto nei maa. O le sa ili Iesu lana mafutanga wha aleanganga e tau le taua wha aleanganga. Ai sau sa tani velo mai mea ai o tino. Ai sau sa kangi wha mai. Mea ai. Ai le sa ili Iesu le taua wha aleanganga. O le tele o taimi ua tātou vai ai tonga fiti o ti Apollo. Leanga o lea tau te alu lava le tino. Tau te ta aloa tau te fia ai mea ai le tino. A o le whai le taua wha aleanganga. E le whawhanga ina le anganga i le whasipua po le whasikalo po le whasiulu. E whawhanga le anganga i le pelu a le atua. Le upu whaauina a le atua. Ia maua i tātou le upu o le atua. Ia tupu maola le upu o le atua i tutonu i tātou. Aola ina sau satani. E fiu e velo mai anga ua sau ama e manu malo. Ai se a. Leanga o le te. Le whawhanga oe le upu a. I lana upu. Upu o Iesu. Tātou te le manu malo pe a tātou wo le tino. Tātou te le manu malo le tino. Ai o le tele lava o taimi le tātou sāwalinga. Ua tātou tau ma le tino. Tātou tau le tino. Tau tangata. Ita i. Ia i o. Ita atu i lea. Ua tātou tau le tino. Ai o le taua le nā. O le sau le anganga pa ia ma ia i tātou. O le taua e wha le anganga. Ai ika i fuakako tangata. E ala o na sau le ti Apollo, ua maua le ti Apollo se ava noa i lea tangata, e ulu fale ai, ma ua te tala atu i ai le ava noa lea sa, tau tala fo i ei tātou fo ma.
Once you open the door, then the devil comes in. Na ona matala pe tau stama I mea, punga mai kemongi. Punga mai ka maleanga leo. E whaaleanga ina ai lo tātou siusio manga. E whaaleanga ina ai lau sunga o le mea mua le na e sila fia ma tātou loa. O e mua le anga pe a sau le whaososonga. E mua le anga lau sunga. Mua le anga lau sunga. Ai o mai loa le whaososonga i ai tātou. Ua le mawhai o na tātou takakawolok ua i istangata. Mai o le vaenga la leanga. O le vaenga le o whapea ai i au. O le vaenga le o sapa ai la o savali. O le vaenga le o kifa soro ai la o whangau. Le ai. O tātou wha mai le tala iona. Ia lafo au lalo o na malu le o sami. Au e tātou te tuua ia le leanga I o. Ia ai sila ifo ia I tātou. The lust of the flesh. O le flesh po le tino. E nau aia I mea le tino. E le nau I mea le anganga. Tātou malama e tala. Whamai o lofe te e nai I le Roma e valu. O lofe te e nai ai le tino ma le anganga. E ke whafo e le. E lea. E le anganga le tino. Ai te e le tino lea. Le anganga. O lofe te e nai mea nei e lua. O le ala lea o tātou vai le tele o taimi. O na tātou tele o iloa. O lea lava e whai le whinaunga. O lea whaapea tātou ua tātou manu malo. Ai lea o lea kau ke kau le kingo. O lea tau te pingia mea le kingo. O sa tani leiso na tino. Ai whao ngā mai sa tani a wanoa. E wha ulu mai ai ana tama ia. Ana au ia wha whioa I nei. I o tātou tangata. Ai leisi tino sa tani. O lona lua. Ina ua uma ona whaoso soina. Ua manu malo Yesu I le. Whaoso songa mua. Na whaafeo na manu malo Yesu. Whama Yesu ua tūsia. E tō anga tele Yesu e whai tau le tūsi pa ia. Masu e su ele fionga pa ia le tua. E kuauta mai e Yesu le mau mai o le tūsi te tionome. E fia Yesu e whai tau tūsi pa ia. Ina ua sauri whaoso songa longa lua sa tani wha mai ia. Ua ave lunga o le wharisawha mai ia. E te oso I lalo. E whapena whaoso songa o mai ia kākou. Nganga mai a tātou tangata whaatu wha mai ia oso la I lalo. O kako kuri oso a kuri a kako ngau I eima kako male perepe. Ai aka. E whapena mea ki Apollo sa tani. E sau e wha oso I tātou matu lei I tātou I lalo le lua po o lalo le mea palapala po fea lava. Ia ona ata leo sa tani. Au lea ua lo pala I tā ua I lalo le. O le mea leanga lea mana o I sa tani. Whamai leo o Yesu. Ia ua tūsia fo. Tūsia fo nā mea ea. Whea tūsi mai. O le tūsi pa ia. O mea uma lava e mai le tūsi pa ia. I le whaasosonga lona tolu ua tātou malama mai whai mai a. Ia e ifo mai ia te au ona o watu lea ia te oio malo uma lava o le lalulangi. O le pride. O le mea le nā ua tele ina whaia ina ai tātou kerusiano o le tele o taimi. Ua too much pride I tātou. Ua tele o taimi ua tātou vai ai ma tātou to I lalo ua tātou le ma whaia le ti Apollo. Ona ua tele lo tātou manatu wha amaualunga. Ua tātou wha apea ifo e sili au Iasimi. E sili Tutoatasi a Sione. E sili Tutoatasi a Lafai. Ua o maua le loto wha amaualunga. Le loto la lea le manao ia Yesu ave ese. E ave ese loa manu malo loa I tātou. E wha awhewhea tātou manu malo I tofutufonga. Whamai le tala I Iakopo. Ia tātou a sola ese. Whamai ia o tau ngā wai I le tua. Ona te e lea I le ti Apollo. Ona. Whamai ngā wai mua I le tua. Ona te e lea I le ti Apollo. Ona sola ese ai leo ti Apollo mo tau. E le ke e mua. E anga taunu whaatu muina I tātou le upu o le tua. Whamai a ngā wai. Submit. Submit. What does submit means? It means obeying God's word. Fill your heart with the scripture. Quote the scripture every time. Ia whaatumuina I tātou le upo le tua. Ngā wai.
ngā wai i le tua. E le mawhai o na te te pe a le ngā wai tātou. E ke whiu e kau ke haku, e ke whai e inga lava aisea. Nanga ke le o ngā wai le upo le tua. Sei vanga nā ua wala kiro mai ki a polo ua kumbu oe. O ye le aila sanga me whai. Kau ke le kau. Ma pauana mea le whamele ia apaskolo i a kopo. Ngā wai i le tua. Usitai i le tua. Whaatumu oe le upo le tua. Fill your heart with the word of God. Be rooted in the word of God. Ia tupu le upo le tua ma wai tātou. O na tātou tu tupu lea. O na sau lea o Satani. Iang whaingo fia lea ngā ke. Ai a sau Satani. Ai le tumu tātou le upo. Ia, ngā mauroro mea mai ke ai opo mai sākangi. Ia. Ai sea, wafo le ilon le ia sākangi lau sunga ele o tumu le upo. Ele o tumu au le upo. E loa le Satani, e to atele le au kalitonu ia Yesu ma le au whaatuatua, e empty le peli le upo le tua. O le ala le nae sau i pēr matu i mai, ma tātou wā lea atua ia iana tonga fiti. Ma whaase seina atua ia tātou tonga fiti a Satani. A o oe le kerusiano ia e ngā wai, ia maua oe e Yesu ke riso e ala le upo. Ia tumu le upo e Yesu ke riso te tonu o loto, ma o tātou loto. O na whaingo fie lea o na tātou te e atu i le ti Apollo. Ina ua whaososoina Iosefa. Tātou malama le tala whaososoina Iosefa e le to olua Potifara. O le ale mea na manu malo a Iosefa. Ngā fusi mai penga kike. Sa te e atu. Fa mai ua sola ese Iosefa. A o tātou, a o mai mea whapenga i teo kaimi o kakau le sosola. A ua opo mai. A ua le opo mai a whawhika uli ma mea ki Apollo i lau soifua mo le tātou wola. Te te. Fa mai ia Paulo ilo nā tali i whale nganga o Timoteo. Ia e sola ese tu ina nau tau le lea. Sola ese ma le whaososonga. Aua e te tū ai le taimi e whai e le whaososonga. A o mai whaososonga, ka mo whai sola ese. Aua e te tū ai langa e ke la vea hai le whaososonga. E ke la vea hai le misa ke ua ka elo uru e le whainga luenga le kongia la mokesi. A e sola ese. E ke saoloko. You are free man when you turn away and run to the Lord. Aua ke alu le sikangaka. Langa e whaupopo mai ele avenga mamafa. Ai aru saoa oi lo wali o Yesu ma ave iai lo manaonga. Ke suru ak fo i lesi ka ngaka. Ai sa saa mai fo i ranga ia huka makaukia. Pese huka se pusi sa saa V8. Halleluja. E ke suru aku lau fia ola ai ola se litsi e lau mai. E po ale aso lua kalangoa i ngā mea leanga. Halleluja. Ai e sulu ia Yesu. E whaamanu ia rau loto. Po le are tele o nā avenga ma nā pusa saa e te suru atu whai mai Yesu o te avatu ia te oele fi le mu. Fi le mu. Leo tātou ia fi le mu a tātou. Le lei tere tātou. Ese le tātou fi le mu. Aleluia. Ia le atua. O le mea nana pa uwaila au na tāvita. Ona ua le sola ese ma whaososonga. Ma kilo aku loka vika e lunga o lunga pellets lae kau e siawa mai ia patsepa. Ma kilo iale iai. A wale elu ese. A kako wawa iaku kako sosola ese. O mea ngā halwha soso ngā sakangi. Vai a kwasko e inga uma kilo ia whai mai loa marti Apollo. David, you are the king. O oe o tupu. Everyone listen to you. You have authority. Tell the servant, go and bring that beautiful woman to your house. Ai sea. Nā lau kuku, ama kilo. Ai sui le mea tilo e tātou. Whamai tu stala e peru. Fix your eyes on Jesus. If we fix our eyes on Jesus, you are the winner man, you are the winner woman. E te manu malo, e te reto ilalo. Ai whasanga i ngā mea. So ia whasanga so i ngā mea. O tā vita la o lunga balance. Ia o tātou whasanga i le kerfongi ia.
E ngā ka ko mea ka whaasangasanga iai. Awala ngā langa e whailoa e le atua mea uma. E nā mea tangata a o le atua na te whailoa mea uma. Me ia le atua ia tāvita. E ui ai na e whamaoni i tā whiangainga. E ui ai na e whai mea lilo i mele ntupu ia pātsepa. E nā i lumo tangata. Ai o te whaaliali i luma o suru le la. O a tātou mea whai, ia malie e lo finangalo, e le lilo se mea i luma o silafanga pa ia le atua. E lilo i lau silafanga, ai le lilo silafanga le atua. Aleluia. Le ai, ave e se ia le, o te wad se o fine ia silafanga. Silafanga, sorry. Tātou wawa ai le atua malona finangalo. O na whaamanuia mai leo le atua ia i tātou. Tātou, a whaia o ngai ke waaia i ngā mea. Sui ngai lone mea ke waaia. Waaai nei i le mamalu ma le matautia o Keriso Iesu. Waaai nei i le matautia ma le anga le lei o Iesu ia te oe ma lou ainga o lau whanau, o lou tamā, o lou tina, o lau e kalesia. Waaai ei. Tiro tilo iei. Na whapewheo na au whaolaina. Se na au mai au tina le. Na whapewheo na e whaolaina. Na muri mai ai si o ainga. Na whawewheo na e manuia. Se sa te talo ai ia le au. Talo ai whai. Ia e mana tua mea le lei. Ai au e te mana tua ni mea leanga. O tātou sāwalinga lea tau te sāwawali ai. E sau lava sātani tau mwhai mai. E whaoso oso i tātou. O mga kua le mea se lea sā whai le. I leo piriseu mai a o kausanga lea. E wha mga kumai se mea le lei. Au mai se mea. Ia ave e se ai o tātou loto ma le atua, ai whaarili watu ia sātani mana au. Whamai ia le Iakopo mua. O le isi mea e whaoso so i tātou, o tātou lava. Whamai ua whaoso so ina i tātou, ina ua tu ina nau i tātou, i o tātou lava mana onga. O tātou tu uai le ti Apollo le tele o taimi, ai lei o tātou lava susunga le tupu ai le whale tonu. Whamai ua tu ina nau i tātou. Ona whamai roa lea a tōru tu ina nau le ale me whanau. Anga sala le lei ke le rau kama o pale sole. E le anga sala rau kama o pale. Vi iha le tu. A tōru tu ina rau. Whanau mai le anga sala. A ola ina krou le anga sala i le whaitaanga, i le ifo i tupua, i le ngaoi, i le mulilua, i le whaitala pepelo. O mea nai whanga le anga sala. Krou wa le anga sala ua matua ona whanau lo leo lea. Oti. Papa ai. O le mea le na ua tātou mā tele o na tātou whai o leo kupo ele whale ko. O le vaenga alanga. Ai le ai o ti tātou wa vaenga. Mai to tonu ia i tātou. Ai o le tala fia. Whamai le apostolo o Ioane i le mua whawhai upe wha. E sili le mā losi o le o lo i to tonu ia i tātou. Nei lo le o lo i le lalolangi. Greater is he that is in with us than the one who is in the world. O aina, o Satani. Ngā o ngā whaoso oso ai ngā ke le whaia se mea. Ngā o ngā whaoso oso ai ngā ke le tauinga se taua. Ngā o ngā whaoso oso ai le engi o ngā lima e whakaungu uai. A o ai le whakaungu ua. O kākou. Ai se ala kau ke usika i pēr i asa kangi mga whaoso osonga. Ai se atau te le li liwa toa ia Iesu Keriso. Le nei asa. Aleluia. Le ai le li liu matatou ia Iesu. Ai se atau te le tia ia i loa mea Satani. Ai tatou o mai loa e whai le fina ngalo le tua. I le mea o au mai ai le tua e te au nai ia te. Sola ese tu ina nau ngā tau le lea. Sola ese i vaivainga. Sola ese i mea leanga ma mea matanga. Ai sola atu i le li. Whamele winga le upo salamo ea. Turn around. Sui le mawhauwhau. Sui a tātou me whai. Turn around from our old life, old nature, old lying life. And turn to God. Ai li watu i le atua. Tātou o ese ia i le leanga, ma le ngao sā, ma vao mala sa tātou whola wai. Ai tātou wholau le vao manu. Whamele o leo upo nei to ina Samoa. Ia furi whao le vao mala. Ai fo lau i langi mā le vao manu. Ese le leo. Ese le mā nei o le tō whānei to ina Samoa.
I se isi whaupunga ua lātou whetu uina le wā o mala. Ia furi whao. Ma awane toi ono mai mea ia satani. Ai ia whamanuia le atua i le wā o Iesu Keriso o lo iai o le wā o manu. O lo e fo lau i pea. E o i le whaavavau. E whaavavau lava. Amen. Ia tu ina atu i le sunga i fo mai. Ia le atua. Whamanuia le atua i lova yaso o Iesu. Amen.